Pa 2 January, Israeli inatumiza ndege ku Lebanon kumene anaponya bomba mpaka kupha akuluakulu 6 a Hamas. Mmodzi wa anthu ophedwawo ndi wachikulire kwambiri, Hamas Deputy Chief Saleh Aluli. Mbuyomu ndi mafotokoza nkhani yokhudza Yahya Sinwar, mkulu wa Hamasi amene amakhalira ku Gaza. Amene waphedwayu ndi wachiwiri wake. Saleh Aluli anabadwa 1966 ku dera la Mala mdziko la Palestine. Anajoina Hamasi 1987 ndi kuyamba kuchitira chiwembu dziko la Israeli. Anamangidwa pa nkhani yomweyi 1990 ndi kumusunga ku ndende zaka 15. 2 years later atamutulutsa, anamangidwanso 2007 ndi kuseva jere ya zaka zitatu. Pofika March 2010 anamutulutsa koma anampanga bani kunena kuti asazapondenso ku Gaza. Pamene amamuchotsa ku ndende, Israeli inamukweza ndege yopita ku Syria imene inali ngati deportation. Anamuwuza kuti achimwene, tinakumanga 1990 munakhala ku ndende zaka 15 pamalo ochitira chiwembu Ayuda. After 2 years tinakumanganiso 3 years mwatuluka pano 2010 ndiye tikupasani bani kunena kuti musakapezekenso ku Gaza. Inuyo mukadzapezeka ku Gaza tikadzakugwirani tidzakuphani. Ndi anamukweza ndege kuchoka ku Tel Aviv kupita ku Syria. That was deportation. Koma atafika umeneko amasungidwa ndi Khaled Mesho, mkulu woyang'anira Hamasi mu mzinda wa Damasiko. Komabe kumeneko sanakhalitse, anasamukira ku Turkey kumene amasungidwa ndi President Erdogan. Pofika mwezi wa December 2015, Saleh anasamukira ku Lebanon kumene amakhala kufikira imfa yake. Amene amamusamalira kumeneko ndi akuluakulu a gulu la Hezbollah komanso dziko la Iran. Mwina ambiri mukhoza madabwa, kodi Saleh akutenga nawo bwanji mbali pa gulu la Hamas? Chifukwa ndikungofotokoza pakuti amene anamangidwa anakhala zaka 15, anakhala zaka zitatu, kenaka anapita ku Syria, ndikupita ku Turkey, ndikukapezeka ku Lebanon. Koma mudziwe kuti munthu ameneyi anali wopsa kwambiri. Amakhazikitsa magulu opsa kwambiri azigawenga amene amayima ndi Israeli. Tikukumbukira 2015 ku Israeli kunachitika ziwembu zosiyanasiyana pamene Ayuda anapangidwa kidnap komanso kuphedwa. Amene ankatuma anyamata kuti azikapanga zimenezi anali mkulu ameneyu Saleh Aluli. Mwachidule ku Gaza kuli gulu la nkhondo limene limatchedwa kuti Qassam Brigade. Amene anayambitsa gulu limeneli ndi mkulu ameneyu. Amalandira thandizo maiko a Irani, Turkey komanso Qatar. Dziwani kuti Qassam Brigade ndi branch imodzi la gulu la Hamas ndipo amalimbana kwambiri ndi Israeli. Kulimbana kwake zifukwa zake tonse tikuzidziwa. Akuti Maisraeli ananda malo ma Palestina. Tikukumbukira 2015 gulu lake litachitira chiwembu Ayuda mu Tel Aviv. America inayika chiwona maso cha $5 million kwa wina aliyense amene angaulule kumene Saleh amabisala. Chitachitika chiwembu cha pa 7 October 2023, Israeli inatchula anthu angapo amene anakonza zimenezi, ndipo Saleh pamodzi ndi bwana wake Yahya Sinwar anayikidwa pa listi ya most wanted people mdziko la Israeli. Prime Minister Benjamin Netanyahu analankhula poyera kunena kuti akuluakulu ena a Hamas akubisala m'mayiko ngati Qatar, Lebanon komanso Egypt. Koma ananenetsa kuti kulikonse kumene mukubisala tikupezani ndipo tikuphani. Ndiye pofika 2 January 2024, Israeli inazindikira nyumba imene mkulu ameneyu amabisalako. Osakhalisa anatumiza ndege fighter jet imene inapita komweko ndi kumphulitsa. Saleh Aluli
pamodzi ndi anzake okwana 5 anafera pomwepo. Nkhani imene itamveka inavuta kwambiri. Tamva mkulu wa Hezbollah Hassan Nasrallah waopseza kuna kuti gulu lake liyamba nkhondo yoopsa ndi dziko la Israeli. Nayenso mkulu wa asilikali ku Israeli General Herz anapita kumpoto kukoza asilikali kuna kuti akonzekere nkhondo ndi gulu la Hezbollah. Pamene una pano nkhondo ikupitirira ku Gaza, Israeli yasalaza chilichonse pamene anthu akugona m'misasa. Ambiri akamaona zimenezi akumadzifunsa kuti kodi amene akulamulira Gaza Strip ndi ndani? Chifukwa sizoona kuti asilikali ku Zimbabwe abwere ku Malawi kuno ndi kumaphwasula nyumba komanso kuthamangitsa anthu. Zimenezi ndi zimene tikuziona ku Gaza pamene Israeli ikuphwasula chilichonse. Kodi amene akulamulira Gaza ndi ndani? Masiku apitawa newspaper ya Yuda yotchedwa Zimani Israel inalemba nkhani yokhumudwitsa. Akuti Prime Minister Benjamin Netanyahu anayitanitsa cabinet meeting kumene amakambirana zofuna kusamutsa Palestina ku dera la Gaza. Newspaper imeneyi ikunena kuti kunali meeting ya akuluakulu aboma ku Israel amakambirana kuti Mapalestina onse asilamu akuyenera kuchotsedwa ku Gaza ndi kutumizidwa maiko ena. Ndiyebe ambiri mukhoza madabwa, kodi Israel ikufuna kuwasamutsa Mapalestina amenewa awasamutsira kutiko? Potengera ndi malipoti, Israeli ikukambirana ndi maiko ena ku Africa kuti alandire Mapalestina. Limodzi mwa maiko amenewa ndi Democratic Republic of Congo, mwachidule timayenda kuti DRC. Newspaper imeneyi ya Zimani Israel yalemba nkhaniyi ngati mphekesera. Komabe tamva nduna ndi nduna ziwiri zikuluzikulu za ku Israel. Pali Minister of Finance Bezalel Smotrich komanso Homeland Security Minister Ben Gvir anena poyera kunena kuti Mapalestina onse akuyenera kusamutsidwa ku Gaza ndi kutumizidwa ku Africa. Mawu amenewa akulankhulidwa ndi nduna zazikulu za ku Israel, Minister of Finance komanso National Security Minister. Komabe America, France, Russia komanso Germany akana kuvomereza zimenezi. Komabe Israel ikupitiriza kukambirana ndi atsogoleri ku Africa kuti zimenezi zitheke. Cholinga chawo akufuna dera limene la Gaza kuzikhala Ayuda okhaokha. Izi zizikhala ngati zomwe zija zimene zinachitika ku East Jerusalem. Tikukumbukira kuti kuyambira kalekale kuyambira 1948 East Jerusalem kumakhala Palestina, West Jerusalem kumakhala Ayuda. Koma kutachitika nkhondo 1967 Israeli inalanda dera limeneli ndi kuwasamutsa Ayuda onse kwathamangitsa. Not Ayuda koma Palestina anathamangitsidwa kenaka namba kumangako nyumba zimene ndikunena pano kumakhala Ayuda. Ndiye lero ndizomvetsa chisoni kumva kuti cabinet meeting inalipo imene inachitika ku Israeli amakambirana zofuna kusamutsa Mapalestina onse ku Gaza ndi kuwatumiza ku Africa. Bungwe la United Nations litamva nkhani imeneyi latulutsa ripoti yodzudzula Israeli. Musathamangitse anthu malo okhalawo. Gaza ndi Mapalestina, ndipo kwachotsa kumeneko it means genocide. United Nations yapemphanso maiko onse aku Africa amene akunamizidwa ndi Israeli pa nkhani imeneyi kunena kuti asalole kulandira Mapalestina m'dziko lawo. Inu mukudziwa kunena kuti maiko ambiri, mapresident ambiri aku Africa kuno amatengeka ndalama. Taona posachita pompa Israeli inabwera ndi kupereka $60 million kwa chakwera zikhale ng'oma pamodzi ndi simplex chichola. Atapatsa anauza kuti iwe utipatsa akapolo tapitise ku Israeli. Taona ndege zikubwera zambirimbiri kwatengana ndi kumakazuza ku Israeli. Taona Israeli kuchita zimenezi maiko ngakhale Kenya, Uganda kumatenga akapolo ndi kumapereka ndalama kwa president kuti anazipempha ntchito za akapolo za kumunda ku Israeli. United Nations ikuzindikira zimenezi kunena kuti ku Africa kuno kulatsogoleri adyera
posadapompa Kagame anapereka 2.5 billion kuti chakwera ndi zikhale ng'oma azigulisa ma refugees, kumagulisa ma refugee ku Rwanda kuti azikaphedwa ndi Kagame. Ndiye apanso report imene atulutsa a United Nations akunena kuti maiko a Africa musamvere kapena kutengeka ndi zimene Israeli ikukuwuzani kunena kuti muzilandira ma Palestina mu dziko lawo, chifukwa iwo zimene akufuna kuti ma Palestina aja akachoka kumene kuja ndikubwera kuno ku Africa kwa kukhala kunoko kumene kuja amanga nyumba ku Gaza kuja kuzikhala Ayuda. Zimenezi ndizomvetsa chisoni kwambiri. Ayuda amatiuza kunena kuti Hitler anali munthu wankhanza amawazunza, koma lero zomvetsa chisoni kuona Ayuda omwewo akuchita nkhanza. History is repeating itself. Ngati mukukumbukira bwinobwino 1943 Hitler ankafuna kusamutsa Ayuda onse ku Europe, kuwachotsa ku Europe ndikuwatumiza ku Africa, koma zimenezi zinakanika chifukwa chona kuti anauza nkhondo. Hitler atauza nkhondo ndikuphedwa, project yonse yofuna kusamutsa Ayuda kuchoka ku Europe kupita ku Africa inakanika. Lero 2024 Israel motsogozedwa ndi Benjamin Netanyahu akufuna kusamutsa ma Palestina maiko ku Africa. Kodi zimenezi zitheka? Let us wait and see.